Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Selamat berjumpa kembali di channel Gambar Hunter. Oke teman-teman, di video kali ini seperti biasa aku mau berburu tukur ya. Dan ini yang akan saya gunakan adalah sama unit kesayangan saya, yaitu Hammer X8 ya. Jadi saya nggak sendirian ya, bersama teman saya yang sudah tidak asing lagi. Nah ini dia, Opaco. Ini kayaknya ada yang baru nih. Oh, pakai langgam. Kenapa ini? Siapa pakai langgam gitu? Mudah-mudahan dapat keberuntungan. Oh, keberuntungan. Oke, siap. Langgam keramat. Langgam keramat ya, teman. Oke. Ada coba. Ini katanya anaknya mau ikut. Jadi nggak? Nggak jadi. Oh, nggak jadi ya? Katanya panas. Oh, panas. Oh, ya udah ya. Kita berdua aja ya, teman-teman. Dia takut panas, guys. Oh, takut hitam kali. Mungkin dia pura-pura, guys. Oke, terima kasih dan selamat menyaksikan. Kena guys. Terus kali itu terus. Itu di pohon ini nih. Nah ini ya, bawah ini. Saya nembaknya ke sana tuh. Terus. Terus kan itu terus. Kan itu. Oke teman-teman, kayaknya saya harus samperin ya, kasihan teman saya. Ayah, mantap, poin. Hah? Gede. Oke, sip. Oke. Oke guys, ada lagi nih. Bukan. Wah, benar nggak? Urat nggak? Urat gak kanak? Kena lagi ya. Dan menembak dari sini ke sana tuh. Acol lagi ngambil buruannya. Ini unit kita semua. Ini gorengan. Saya belum sarapan. Jadi ngambilnya harus sini nih. Oh, tuh. Pak. Ikut nembak. Oh, ya. Ayo, aduh tuh. Nggak boleh ya. Tahu doang nembak ke kanan. Ayo, Cok. Ayo. Ayo, wah. Udah katanya. Masih, Cok. Pedenya aja gitu. Oh, kok gua. Mantap, guys. Ini udah. Yep. Dan tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, poin 1 ekor ya guys. Kita ambil dulu buruannya ya. Ini tadi yang di bawah nih. Alhamdulillah ya. Tidak kesini nih. Oh, mana ya? Oh,
nggak ada sih. Saya cari dulu ya teman-teman ya. Oke. Nah ini dia ternyata teman-teman, dia masih hidup ternyata. Tuh lihat, bisa lihat sendiri teman-teman. Ditangkap ya, bismillahirrahmanirrahim. Oke. Oh kena sayap ya teman-teman nih, sayapnya. Oke, langsung kita sembelih aja ya teman-teman ya, kasihan ya. Sip. Acau lagi merayap-rayap. Nggak ada guys. Oh wah. Tuh, ayo tuh buru. Itu dia buruannya. Astaga, si bos ya acau. Goblok kan. Yuk. Bajigur sih. Tadi gak. Benang, Pak. Wah, enggak apa kan itu? Nyerempet. Itu benang ini teh. Benang ya? Benang. Enggak ada itu. Oke teman-teman, jadi saya nembak di sini ya, ke sebelah sana. Lagi diambil buruannya sama si Acau tuh. Karena kalau saya masuk malu ya. Posisi soalnya ini tempat material ya. Ini posisi di sisi jalan. Itu ada anak kecil. Oke. Ayo, wih di benang, shit. Mantap bos. Mantap. Oke, sip. Itu ya kan nih. Nah. Dapat lagi kan. Ini anginnya benar-benar menggila nih. Hari ini. Tapi alhamdulillah kita poinnya. Cuman ya nggak begitu banyak seperti biasanya. Tapi tetap bersyukur ya. Oh, masih hidup kan? Mau ditembak ya? Oh, udah penting. Tembakan aja. Wih. Oh. Enggak kok, mana? Apa lagi? Tuh mana? Mana, Cok? Kita sempurnakan dulu materinya. Kasihan. Sudah lepaskan banyak bulan. Wah, langsung jatuh guys. Langsung jatuh.
mantap. Oh, maaf. Ih, mantap nih. Sub trigger. Ih, dapat guys. Oh, tadinya oke belah dia. Dijerop belah dia. Kajerop belah dia. Belah dia ta, belah dia. Ta eta. Belah jerop belah dia. Berak wah. Aing nepon belah dia ta. Dah belah dinya. Aco masih mencari buruannya. Ntar ya saya bantu. Gua gak tahu guys. Kirain gua nggak ada di luar. Oh iya tuh. Oh itu tuh teman-teman tanya-tanya. Oh masih hidup guys. Waduh. Kuno dikerebak-kerebak kan sih. Oh sih. Oh mungkin dia pura-pura guys. Dalam guys. Nih. Mana sih, lihat dong. Mana? Oh iya, oke sip. Ini pututnya rapuh Bas. Kita ke motor ya. Oke. Tuh ini spotnya, aduh, sangat berbahaya sekali. Tuh. Harusnya nih pakai sepatu boot ya, biar safety. Non, sip. Gila. Kenapa? Gila. Emang sampai ngeden. Itu lihat tuh teman-teman anginnya tuh ya. Gila. Ini tadi sepanjang kita berburu ya, anginnya masih tetap seperti ini ya teman-teman ya. Jadi ini banget ya. Oh masih hidup ya? Dari sebelum masih hidup teman-teman. Banyak. Oke. Sip, kita lanjut perjalanannya. Ini makan. Hah? Ih, kamera ini goreng apa sih? Aing teu beunang teh mah. Ini makan coy. Kalangan enten sih. Nanti. Kelapa. Tadi gunang depannya. Mana? Tadi Aing bingung. Tadi kayak gitu. syaratnya syukur. Untuk ada itu. Jadi ini hasil hari ini teman-teman. Tuh. Alhamdulillah dapat 6 ekor ya. Terima kasih yang sudah menonton. Oke, kita lanjut pulang ya teman-teman untuk dimasak karena hari sudah mulai sore. Buat yang baru gabung silahkan di subscribe dulu ya teman-teman. Oke, nantikan video kita selanjutnya. Sip. Kita Mau bubutin dulu ya. Ini udah sore banget ya. Tuh. Mantap. Sip. Ini pencet ya. Oke guys, pakai empleng mau ngambil guys. Dapat yang tadi disut di sana ya. Ya, oke guys. Ini baru ketemu guys buruannya yang tadi ini guys. Nih buruannya nih guys. Nih yang di sini nih guys. Oke. Dalam ya guys. Oke. Nah, siapa yang mau ngambil? Itu dia guys. Oke, liatin. Oke, mantap. Pakai empleng. Oke guys, ini dia. Pakai empleng. Nih dia guys. Poin lagi. Poin. Lumayan buat tambah-tambah birit ini pakai Kita empleng. pakai lagi tadi ya, tambah lagi nih. Remaja bukan ini? Bukan, ini mah dewasa. Oh, janda itu janda ya? Iya. Janda. Waduh. Ibu-ibu. Mantap. Poin lagi Oke, guys. poin lagi guys. Terima kasih Terima kasih. yang sudah setia selalu menonton di channel Kepling Hunter ya. Oke. Oke. Saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat malam teman-teman. Maaf ya agak kurang rapi.
Saya habis mandi. Jadi ini saya lagi berada di rumahnya Aco nih. Rumah rongsok. Rumah rongsok. Itu ada gemerap lampu. Kita mau Kemerdekaan. merayakan 17 Agustus. Kemerdekaan. Oke. Jadi sekarang saya mau gerbek rumah Aco dulu. Oke. Ada apa di dalamnya? Iya siap. Kita gak mau kalah ya sama youtuber-youtuber itu. Sederhana aja mas. Apa adanya lah. Jadi langsung saja kita masuk. Ini ada Bapak Aco minum. Minum apa? Haus tadi siang nggak minum. Oh. Baru minum ya Pak? Oke, kita ke dalam ya. Nah, ini dia teman-teman. Jadi posisi ini lagi masak tekukur ya. Ini rencananya mau diapain nih? Saya tidak mau. Makan lah. Mau ngapain lagi? Kan maksudnya Ya udah gini aja lah. digoreng aja ya? Buat Mepet kering semua. aja. Nah. Soalnya waktunya udah mepet ya teman-teman. Paketnya mau kerja kan? Besok soalnya saya mau kuli dulu ya teman-teman. Jadi hari ini dapat berapa ekor ya Bapak itu? 7 ekor. 7 ekor. 7 ekor ya? 7 ekor. Pak Aci tadi dapat berapa nih? 1. Itu kita nambahin aja. Iya. Pelengkap kalau. Pelengkap doang ya. Biasa itu pura-pura doang nih nembaknya. Mungkin dia pura-pura guys. Sebenarnya saya nggak sanggup Pak. Hari ini faktor cuacanya, dahsyat anginnya. Anginnya. Ya teman-teman tahu sendiri lah tadi siang ya kayak gimana anginnya. Sangat membabi buta ya. Tapi alhamdulillah hari ini kita dapat poin lumayan lah. Jadi, makan hari ini makan. Soalnya tadi pas saya mau hunting itu ada kendala di unit saya. Jadi Ada kerusakan dikit. harus Harus jadi saya diperbaiki. perbaiki dulu. Soalnya itu unit andalan itu. Kalau nggak ada unit itu, galau itu. Bisa dapat satu itu. Kita nggak tulis itu berburu itu. Oke teman-teman, mungkin itu saja ya video hunting hari ini ya. Terima kasih buat teman-teman semua. Jangan bosan-bosan. Jangan bosan-bosan. Dalam video kami. Terus jangan lupa juga subscribe-nya ya teman-teman yang baru gabung. Oke. Pokoknya ya udah gitu aja ya teman-teman ya. Jangan banyak yang penting subscribe-nya aja. Subscribe. Oke, terima kasih.